Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon. Disyembre taon 2023, liwat ihatod misis na indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes sa Good Sabado, live nindo kaming naantabayanan sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadala naman live sa ANN News official FB page, YouTube channel, asin sa Pionaga FB page. Sa ngaran kan Bilog News Team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, siyam na mga barangay padagos na nabibinipisyaran kan medical mission kan Nagake sa asin ako Bicol Party List. Ang detalyas kayan haliki Risa Santos. Tapos nang magpakonsulta sa doktor si Miriam Olequino Miyerkules nin hapon, inaprobatsaran niya ang libreng outpatient extension program kan Naga Cares asin ako Bicol Party List sa covered court kan sa indang barangay. Ang pigmamati niyang kulog sa bitis, mayo man dapat ikahandal sigun sa doktor. Garo po nalinawan ako, at least nahiling ko na mayo man papampalan pa makaproblema. May mga pasyente para sa libreng laboratory examination siring kan ECG sa Mobile Diagnostic Van kan AKB. Pila man ang mga may darang reseta kan doktor para sa libreng bulong. Sa laog nin siyam na aldaw, haros 5,000 ng pasyente ang naserbisyohan kan programa sa mga barangay kan Abella, Bagumbayan Norte, Igualdad, Sabang, Mabolo, Del Rosario, Concepcion Grande, San Felipe, asin Calawag. Siyempre, libre na. Dahil ka na magastos. Libre ng bulong, libre ng pagpalaboratory. Dakulang tabang po, pabawat siya. Talagang inimampigalat mo yung pagkakataon. Tapag araw ka ning mapalaboratory ka, mahalong din ka. Kaya, samantalamin niya na libre. May po kaming trabaho, siyempre. Kaya dakulang tabang. Salamat po kay Mayor, saka kay ako Bicol. Nagkapirang residente man ang kaipuhan i-admit sa mga ospital sa syudad. Alagad magin ang mga gastuson digdikan pasyente hasta sa kantidad 50,000 pesos kakargohon kan programa sa irarom kan Medical Assistance for Indigent Patients o MAIP. Meron na kaming 3 cases, yung isa cholelithiasis for OR, tapos yung isa for admission for blood transfusion, tapos meron ding tsaka yung mga malaking mass excision tayo na ni-refer din, so win-work up din, so nabibigyan naman natin sila. Pero recently kahapon meron kaming 2 for cataract surgery kasi ngayon kinikater namin yung purely cataract surgery kasi at least yun meron tayong kausap sa sa private hospital na nag-agree na mag-opera. So, talagang overwhelming din naman yung response nila. And kami rin naman, talagang all the doctors, talagang sulit-sulit din naman talaga yung magapo namin. Lain sa ipigraraning serbisyo sa salud kan gobyerno lokal, urog hinahalat kan mga residente ang pagbubukas kan mas dakulang Naga City General Hospital sa Balatas Development Center. 200 bed capacity ang ospital asin magkakaigwa nin mga pasilidad siring kan dialysis center. Nakulang benepisyo niya, lalo na sa mga kasaraditan. Saradit, maray. Makatipid po. Tapos, ko pang mga gitara nilang kami. Tapos kagianan na talaga. Madali na po garo ang proseso. Nakatalaan ng gibuhon ang blessing as in turnover ceremonies kan ospital sa Martes, Disyembre 12, kasabay kan State of the City report ni Alcalde Nelson Legacion na syertong magiging laman ang darakulang akomplisimiento kan sa iyang administrasyon. Saro na digdian pagkakahaman kan Naga City General Hospital sa irarom kan programang pansalud. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, Villa Virginia Road, bubukasan na ngunya na Sabado, mantang Del Rosario Cararayan Road, siyertong maagihan na sa mga bihikulo ngunya na bulan na Disyembre. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina.
Madali nang makaanto sa tulay harani sa Maharlika Highway ang pinapatrabahong porsyon kan Del Rosario Cararayan Access Road na temporalyong unang isinara sa bulos kan trapiko. Ngaring makabuelo ang mga kontratista huli sa kritikal na porsyon kaini na batukada na pig-grading o binawasan. Sigun kay Mayor Nelson Legacion, sa pinakahuring update sa Sainda kang DPWH asin kang kontraktor, kinakaipuhan panig 2 semana para sa curing period kang first lane kan main carriageway. Sa parting tuo kaini, kung magikan sa Maharlika Highway pasiring sa Cararayan, matapos na buhusan na ini ning konkreto kang nagtalikod pang semana. Sinabi kang alkalde, huli kan day piglalaong mga pag-uran-uran kang nagtalikod na mga semana, nakaabala si nakaapektar ini sa patrabaho kang kontraktor. Kung kaya pinagmaray na maglihis ng pira pang aldaw para mabukasan asin tugutan na makaagi dawa ang mga saradit ng mga bihikulo, siring kang motorsiklo asin mga tricycle. Ngunyan o makalihis ning pirang aldaw gikan sa orinal na schedule na December 16, 2023. Alagad day nang una tutugutan na makalaog ang mga darakula o heavy vehicles para masiguro na mapapatagas na maray ang semento kan tinampong nasambit. Now, ang understanding ko, dahil naabala kita dahil sa mga pag-uran, ma-adjust po ang schedule kan pagbubukas po ka ito. Ang sabi ta po baga on or before December 16. Pero ito, ang tinutukoy ta ka ito, pagbubukas sa gabos na klase nin bihikulo. Gustong sabihin, motor, trimobile, kotse, mga darakulang auto including dump trucks, pwede na dapat. Alagad, given what happened, sa hiling ko kung matugot man kita, duman lang sa mga light vehicles, motor and trimobile lang muna on or about December 16. Kaipuan tapanin at least saro pang simana para magtugot na paagihon si mga kotse, si mga heavy vehicle. Inasigurar man kang alkalde na patagos man ang pagmonitora kan sa iyang opisina asin ng City Engineering Office para man masiguro na bago matapos ang presenteng bulan, dawa na nga ninaabala ang reopening sa bulos kan trapiko para sa gabos na bihikulo sa pagbubukas liwata kan Del Rosario Cararayan Access Road. Long lane, bago mag December 25, entirely open na po siya. Ang hihilingon talang po ining another lane, itong second lane. Again, kung halik ka sa Maharlika Highway papuntang Del Rosario Cararayan, itong sa wala. Itong sa to ang inaasahan taon na matatapos ngunyan na aldaw. Itong sa wala, kung matapos po ang pagbuhos, pagsisimento ngunyan na simana, definitely on or before December 25, itong 2 lanes bukas na po ito. Mientras tanto, ngunyan man na simana aldaw na Sabado, petsa 9 kang Disyembre, bubukasan ang pig-rib blocking na tinampo sa Villa Virginia Subdivision na nasaro sa mga tinampo na nakakatabang sa pagbawas man ng mga bihikulong nag-aagi sa area kang Rotonda sa Concepcion Pequeña. Para sa Nagangunyan, Joel Zunina. Mientras tanto, sa iba pang bareta, volume sa trapiko sa Ciudad Dinaga na bawasan ng 30%, sabi kan Public Safety Office. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Huli sa sarabatang direksyon sa Rotondang Inica, Naga City, nanunutaran ang paggabat kan trapiko tuyong rush hour. Puun kan madistino sa lugar ang traffic enforcer kan Public Safety Office na si Mark Leo Kaganda kan Nobyembre, dinanas niya ang init kan payo kan mga nagaaging motorista digdi. Kung sarado pa po si mga tinampo dyan sa may Balatas, medyo po ma'am grabe si traffic. Dati, napuun siya ni mga 7, natapos po yan minsan mga 10:30 o 11. Aminado man kan truck driver na si Tio Richard sa laog nin 15 taon niyang pagbalik-balik sa syudad, urog na kapadipisil sa inda ang temporaryong pagsarado kan mga tinampong alternatibong lusutan kuta na kan mga motorista. Traffic po dito yung isinara yung daanan dyan sa may yung dito po baga sa may boundary ng Pili. Doon, madalas na po ang traffic yan dito.
Pero nung nabuksan yung ano dito, yung kalsada, okay na. Pero nabawasan ang sa indang agrangay puunkan Sabado. Pinal na kayang binuksan ang Leon S.A. Oreo Street sa balatas na agihan kan mga estudyante asin para tukdo Canaga City Science High School asin malagbas pasiring sa San Felipe Cararayan hali sa Magsaysay Avenue. Sa ebaluasyon ni PSO Executive Director Rene Gumba, 30% nabawasan ang volume kan mga lunadan huli kaini na aktual na obserbaran kan traffic enforcers sa lugar. Ngunyan po na nabukas na si Sarong dyan sa may balatas, medyo okay naman po. Mga 30% po gayud ang bawas kang kang traffic. Ngunyan po ma'am, maroon kani mga 9 AM, mga 9:30. Okay naman po ang kang traffic, dalaga kang traffic. 30% reduction sa volume. Ngunyan na Sabado, Disyembre 9, bukas naman ang Villa Virginia Bypass Road na agihan sa Jimenez Subdivision National Road vice versa, mantang bubuksan ang Del Rosario Cararayan Road sa Disyembre 16. Lain pa sa mga pigbubukas ang tinampo, siyam na community groups ang voluntad na mamanihar kan bulos kan trapiko sa syudad, ngunyan na Disyembre bilang paghahanda sa holiday season. Salamat po kami sa mga volunteers na force multipliers. Nagkakapirang organization yan sa siyam na community organizations na community-based sa syudad na nagtatabang sa Public Safety Office in terms of traffic management. Sa ibong kaini, mantinidong pangapudan kan mga otoridad, magsunod sa mga regulasyon sa trapiko siring kan truck ban, asin paurugon ang kalmadong disposisyon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto sa iba pang bareta, license to operate, hali sa Department of Health, iyon na lang ang pigahalat para sa total na pagpuon sa operasyon kan General Hospital kan Ciudad Dinaga. Ang detalyas kayan hali ki Joel Sulina. Makalis ang sobra sa 2 semana matapos na bisitahon kang mga representante asin licensing officials kang Department of Health Bicol ang bubukasan na Naga City General Hospital sa saindang ocular inspection. Katukod kang certificate to operate kang nasambit na modernong hospital. Hinabi ni Mayor Nelson Legacion na laom ninda nagunya na semana maitatao na kang DOH ang kaipuhang license to operate. Matapos makumpleto na ni Dr. Joseph Sanchez, ang Chief of Hospital, ang gabos na kinakaipuhang dokumento, maging ang interviews asin observation kang mga taga-DOH kan mga personahes para sa bagong General Hospital kang syudad. Ang nasambit na bagong healthcare facility kang Naga may 200-bed capacity na igwang modernong kagamitan asin medical equipments asin igwa panig dialysis center kabali pa ang physical therapy center. Inahalata po siya within the week. Yan sabi sa kuya ni Dr. Joseph Sanchez. Magigiramduman na around, I think around 10 days or 7 days ago, nagsagibo na ng ocular inspection, assessment ang regional office kan Department of Health. And nag-aasa po kita na positive si magiging resolution or disposition kan Department of Health so that makapagpuon na kita nin operation dyan sa bagong Naga City General Hospital. And ang sabi ta po within the week, so tama-tama po yan, ang gigibuhon na blessing and turnover will be on December 12. And dumantaman din po gigibuhon itong State of the City report. Kaya dapat talaga tapos na and igwa ng license to operate and sa tuyang bagong hospital. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, kapasidad kan City Engineers Office mas pigpapakusugunyan huli sa sunod-sunod na mga infrastructure projects sa laog kan Ciudad Dinaga. Detalya sa haliki Risa Santos. Sa padagos na pag-uswag kan Naga, wala too ang mga edifisyo asin istrukturang ipigtutugdok digdi. Mayormenteng responsable sa pagsigurong nasusunod ang tamang pagkakagibukan mga ini ang City Engineering Office. Sigun kay Engineer Oliver Padua kan Bicol University College of Engineering, kaluyahan kan sarong Engineering Office kan ibang LGU ang kakulangan bastanteng kaaraman manungod sa structural engineering. Nangyari kasi may mga nag-check din sa atin na mga engineers doon sa structural plan, kaya lang hindi naman sila full-fledged na structural engineer.
Tangani matabangan partikularmente ang CEO sa Naga sarong programa para digdian binilog kan buseng. Tulong aldaw na isinairarom sa lektura ang mga inhinyero tangani mas maging tatao urog na sa pagbasa nin mga plano. Mag-devise kami ng isang program or isang program na may 5 module para mabigyan ng dagdag na appreciation with regards sa structural plan. So ang purpose nito is actually tulungan sila na mas ma-interpret nila yung mga structural plan na dumadaan at chine-check nila. Diyan po mahiling si tamang pag-design kang building, kung ano po si mga i-apply mo na mga loads like dead loads, live loads, and service load and wind load, earthquake na importante talagang ma-i-apply sa sarong structure. Lalo na kung high-rise building po yan na gigibuhon. Lain kaini, bukas ang Buseng Extension Services Office tangani magtabang sa pag-ebaluar kan mga edifisyo sa syudad asin masolusyonan kun kaipuhan. Yung ino-offer naming services para sa Naga, nirequest na rin po ni Engineer Canning, yung mga buildings po na ino-operate or owned by the LGU is bibigyan rin po namin service para ma-check yung structural integrity po nila. The buildings. That is most welcome. Number one, bako lang sa pag-assess kan mga buildings na already constructed and are being used by various offices. Kundi siring man itong pag-asigurar na itong mga ituturugdok will be considered as earthquake proof. Bako lang siya typhoon proof, typhoon resilient, kundi earthquake proof. So nakahanda po kita. Ilalatag kan Buseng ang formal na proposal para digdi asin kung dagos maaprobaran, mapupuunan ang ebaluasyon sa mga edifisyo kan syudad sa masunod na taon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mayor Nelson Ligason tubod magagamit ni General Manager Jun Mongoso ang halawig na eksperyensa sa City Hall sa Metro Naga Water District. Ang detalyes haliki Joel Sulina. Tubod si Alcalde Nelson Ligason sa abilidad asin pagiging troubleshooter ni MNWD General Manager Florencio Mongoso Jr. Ngunya na full-fledged na ini asin magagamit kay ni ang eksperyensya asin tibay urog na ang good practices sa pagmanihar kang water district na iyong ginigibo sa loob kang lokal na gobyerno. Sa pahayag ni Mayor Nelson Ligason, ang mga maray na pasistema asin pag-gobernar sa loob kang gobyerno lokal madadara ni General Manager Mongoso sa loob kang MNWD para mas maging maray ang serbisyo kay ni dangan ang maray na relasyon kang gobyerno lokal asin kang MNWD ang mas magiging bintahe kang water district huli kang bagong numbrang full-fledged general manager na labis sa pinang dekadang nagserbisyo sa gobyerno lokal. Si nangyayari sa laog kan City Hall, si maray na pasistema, good practices, nadara niya duman sa Metro Naga Water District, di ba? So yan ang number one na advantage na siya ang nanumrahan as in nagsumpa bilang bagong general manager kan Metro Naga Water District. Ang pandua dahil maray ang relasyon kan mga opisyalis kan lokal na gobyerno kanaga kan sa indong lingkod ki General Manager John Mongoso. In other words, nag-uulay po kami. Di ba? Nasasabi ko sa iya, ano ang mga masurunod na mangyayari sa syudad, tanganing ma-anticipar maninda. Agad sana ni Mayor Nelson Ligason sa bagong management asin sa board kang MNWD. Yun na dapat na masabayan kang MNWD ang marikas na development kang Naga asin sa mga programa kang MNWD na naka-align man sa mga programa kang syudad para sa futuro kay ni asin sa pagtaraid na banwaan na pigsisirbihan kan Water District. Pero pareho din po kan sinabi ko sa atubang kan mga empleyado kan Water District, may dakulang challenge na inaatubang ang Metro Naga Water District. Bako lang si pag-resolver duman sa problema na inatubang si naaksyonan na, kundi itong papaabuton. Ano si papaabuton? Nagdadakula ang Naga in terms of population
In terms of water requirement, dahil sa bako lang sa pagdakula kan populasyon, kundi rahay, paurog kan ekonomiya kan negosyo sa satuya pong syudad. May mga new growth areas kung saan kaipuhan na mag-install nin mga bagong linya nin tubig an Metro Naga Water District. Dapat niya ako masabayan yan kan nawasa. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Sining asin kultura papakusugon pa kan lokal na gobyerno kan Naga asin man kan mga artista. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Pira sa mga obrang ininin visual arts na mahihilingon yan sa Sarong Mall sa Naga City, gibo ni Manuel Dondon Medinilla. Arog kan mixed media na ini nagibo sa indigenous materials asin eskultura kan Santo Niño asin Jesucristo. Si Medinilla kaibaan sa iyang maestrong si Ermil Alejandre asin kapo-artistang si Marshall Cato Abay Jr. ang nagbilog kan art group na Abay Medinilla Alejandre o AMA. Panahonin pandemya kan enot nagkusugbuot ang grupo na mag-exhibit asin nakaguno nin 200,000 pesos sa laog nin 10 aldaw hasta kabangang milyon piso sa laog nin sarong bulan. Kami kayo mga kusugbuot mi kung ano bang makakapal na kayo magano. Kaya yun na to, binilog binalang, ginibong siyang grupo para everybody na gusto mag-exhibit, mailuwas man ninda ang art tinda, ta kami, nagkusugbuot man kami. Narealisar ninda, padikit-dikit nang nabubuhay ang sining sa syudad. Kaya tanganing dagos na magtalubo, kaipuhan ining atamanon. Puon kan weekend, ipigtampok sa Artist Media Artworks Exhibit na luntian, a fusion of art and nature, ang mga obra nin iba-ibang grupo. Kabale sa mga obra digdikan sa Lingoy Art Group, Kintab Artist Group o kan Bicol Artist Tribe, gibo kan mga estudyanteng ini kan Bicol State College of Arts and Sciences. Napo-proud po ako sa sarili ko first timer po, siyempre. Nakaka-proud din sa sarili. And aside from that, siyempre po, nakakakabata. Matitibayan po sinda. And it's also very magayon po siyang sa pagmati na tigtawan kaming opportunity as a student po ng Biskas na mapahiling din po makasali sa exhibition na ini si mga artworks. Mahihiling man sa exhibit ang mga disenyo nin aquascape, terrarium asin paludarium. Westpedi honor sa okasyon, si City Arts and Culture Designate Alan Riondanga na pigtawan doon ang obligasyon kan syudad sa lado nin sining asin kultura. Yaon si kamauotan to share their art, to share the experience. Kita man sa syudad, obligasyon ta, numero 1, maaraman inikan mga tao na igwang siring na mga aktibidad for them to not only appreciate but support ining mga art exhibit by their works. Hilingon ta ang arts and culture as a career. Bako ining garo lang libangan, bako lang iniyo garo hobby, bako lang ini garo kapritsyo. This is a source of livelihood, no, for our arts and culture sector. Ang gobyerno lokal kan Naga sa pamayo ni Alcalde Nelson Legasyon, nakaplano ng magbugtak nin mga pasilidad siring kan Center for Arts and Culture, maging art gallery sa Plaza Quezon, kasabay kan pangaturugan na maging sentro kan sining asin kultura ang Naga sa sur na parte kan Luzon. Economically empower our residents, our people. Sa ipo nakakonekta, igo po kitang inaapod na new vision of the Philippines na magmaray ang pagbuhay ka mga Pilipino. Ang arte asing kultura dapat da inawawalat. Kaya kita man sa syudad, nagbubugta kita ng mga facilities, no? Malabugta kita ng mga facilities. Sabi nga ni Mayor Nelson Legasyon, we can sustain this by ensuring that there are cultural centers na where artists can showcase their works. Enabler kita. Give them an enabling environment for them to thrive. Mabugta kita ng gallery sa plaza, mabugtak ang syudad ng cultural center sa Tabuco, magkakaigwa ng mga art competitions, no? Magkakaigwa ng mga projects engaging the services of our art sector na two-pronged ang target.
maging magayon ang syudad, and makakrear kita ning trabaho para sa sainda. Bagay na ikinadugang nin paglaom kan mga artista sa syudad. Magayon po kasi para sa kuya, di ko lang alam kasi first time na yung nahiling ko na yung mga artist na atawan yung pansin kang kang government. Kasi dati po umayo po ko lang volunteers, dati magibo ka ng mga mirma, volunteers ka lang. Okay kung may magtao. Pero kung niya po itatawa na siya yung importansya niya, especially sa nagab sa tuya. Diba po? Dako lang opportunity po na makabali po sa Arog Kani dahil lang po na parang yung skills ta is may improve and then at the same time din po makakaroon po ng mga experiences. Noong ba kong maray magkaka-gallery pati digdi sa Plaza Quezon magkakaigwa pa. Sabi ko, grabe maugmahon, grabe ang support kang naga sa samuyang mga artist. Sigun pa Kiriyon Danga, itrato ang presensya kan opisyales kan syudad sa mga okasyon bako bilang bisita kundi bilang katuwang o kapartner sa pagsigurong napapakarhay ang pagbuhay kan lambang sektor. Taga-facilitate kita as their partner sa saindang pagtalubo. Bako kita we will not act as if na kita ang taking the lead, no? We will always take kumpas. Mako kita ning kumpas hali sa inda and tatrabahuhon ta yan sagkod na kaya tang giribuhon. Sa abot kasi ito makakaya. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Pagdugang nin mga pumping station sa makakasimbag o makakatabang para sa bastanting supply nin tubig. Ang detalyes kayan, hali ki Joel Solina. Hamagang management na madugangan ang supply ng tubig para sa mga consumers. Sigun sa bagong asumer na General Manager na si Mr. June Mongoso, out of 10 pumping stations na target ninda na kinakaipuhan na dugang na pumping station, igwasindang na ipatugdok na tulong bago ngunya na taon. Asin ini, upo nang makomisyon ngunya na Disyembre, asin ang iba sa masunod na bulan kang Enero asin Pebrero 2024. Ang tulong bagong pumping station, oras na makakapag-operate na, makakataon ng dugang na 100 liters per second na dagdag na supply ng tubig. Urog na ngunyan na marikas na nagde-develop ang mga lugar digdi sa syudad ng Naga asin pagtaraid na mga munisipyo. Unsain kada taon igwaning nagdadagdag ng mga consumers, residential asin commercials. Actualmente iyan po si sekreto kung taano naging marhay si dalagang kan sa tuyang finances dahil dinagdagan ta po si supply na pwedeng makonsumo. Kang last year po, nagbahal kitang 7 makina. This year po, nagbahal kitang 10. Nadagdagan po kita almost mga 100 liters per second. And hopefully po, January, February, and March, mapadalagan ta na po si Carolina 4 na may 60 liters per second. Si Pacul 5 na may 30 liters per second. And si Almeda 2 na may 10 liters per second or suma total po ken another 100 liters per second. Mientras tanto, bilang antisipasyon digdi, kang MNWD kay puhan na dagos-dagos ang pagdevelop ng mga linya asin pagdagdag ng mga sources o pumping station. Sinabi ni General Manager Mongoso, nagdesisyon ng board na mag-loan sa mga government financing institution asin ini ang gagamiton para sa pagpapatugdok ng kinakaipuhang mga bagong pumping station asin iba pang kaipuhang materyales para sa upgrading kang mga transmission lines na kaipuhan ng sanglian como mga luma na. Dahil na kita makapaghalat dahil ang pangangaipo yaon. So ang board of directors po nag-decide na kwentahon mina kung gurano ang kinakaipuhan tangani ngayang iutang tana. Sigurado man po kitang may benta, sigurado man kitang may dadalaganan ng tubig. But sabihon, guaranteed po na mga kabayad man kita. And iyan po pinagsisibutan mo niyan. Hopefully po by first quarter of next year, maayos na sigabos na papeles and masumiter yan sa mga government financial institutions para po isagibutan na next year ang kinakaipuan tang mga additional na pumping stations. Sa presente, ang MNWD kaya naglalamag sa supply na kaipuhan kan mga consumers.
na dapat talagang igwang bastanting supply na anytime maikatatao para sa padagos na maray na serbisyo kang water district. Kuya, dapat ini continuing siya. Kung mahiling mo ang sitwasyon mo niyan, kita ang naglalamag sa kakulangan sa supply. Dapat ang pinakamaray na sitwasyon, may sobra kita na supply. Kadakol kayo po ang antisiparan, for example po, baka nagpupuo na nga si pabahay ni President BBM sa back of NIA, 6,000 units. Magtulo na sana kada unit, may 18 milya na dagdag. Igwaman kita sa balata, 6,000. 3,000. Times 3 mo na lang ang 3,000, din 9,000 man yan. Di 18 plus 9,000, 27,000 na makonsumidor na naman ng madadagdag, namayo yan sa plano. So, iyan po ang sinasabi ko na dapat data nilalamag, dapat permi kitang may sobra, tanganing anytime na magkaigwan ng demand, masisimbagan ta. Sagod kayang ngunyan, daypay na itataog kang Local Water Utilities Administration o LUA ang kasing baga na para sa dagdag na taripa kang MNWD matapos ang ginibong serye ng public hearings kung sa'y nagtutugot ang consumers kang MNWD ning dagdag na singil sa water rate. Ang huri pong pag-adjust kang taripa, 2009 pa. That's 14 years ago. But sabihin, 14 years ago, ang piso mo kadto, after 14 years, bako naman yan piso ang kantidad sa ganyan. So, kinakaipuhan po talaga. Sa madaling sabi po, nakumbinsita sa 5 public hearings na ginibuta si mga konsumidores na okay man sa inda, napapanahon na kaipuhan naman talagang mag-increase. Unfortunately po, January of this year, isinabit yan sa LUA. Nagkataon po na nag-rebay ng LUA Administrator. After 2 months, nag-rebay na naman ng Chairman of the Board of Trustees ang LUA. Kaya nagkaarabala po gabos. And until now, Disyembre na, mayo pa po kitang approval na nakukuha. Kaya ang nahaman mi lang po sa paagi kaniyong pagpakarahita kang finances ta, ininamo ng tulo. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Asin yan po ang kabilugan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan mga naging katuwang sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM, as in 89.5 radyo natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno Naga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Idiasi, sangguniang panlunsod Naga, asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, iniyan sa indong naging parabarita Roy San Ramon, mabados kan sa indong pagantabay, masunod na sa tung aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasangilan, pangaangat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog kangaglalang, sarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalimutan. Naga na, buswa pa, mangenod sa pagbabato. Naga na, buswa pa, magayon
kahoy ng panahon, ika pinangalan sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ika alistaran, banwaan na nasasaringan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagelyo, maurag na Bicolano, marhay na mga tao. Naganak, uswa pa, mangero sa pagbabago. Naganak, uswa pa, magayon na siyudad ko. Naganak, uswa pa, ibang umulyo sa kinaban, sa gabos na panahon. Ikaw, mamunutan sa kung pag-iutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, mauuran ng mga tao. Naganak, uswa pa, magelo sa pagbabago. Naganak, uswa pa, magayon na siyudad ko. Naganak, uswa pa, ibang orgulyo sa kinaban, sa gabos na panahon. Ikaw, mamunutan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Maray na aga mga tugang, aldaw na Sabado ngunyan, petsa 9 na po kita kan bulan na Disyembre taon 2023. Yaw na po kita sa porsyon kang satong programang Satong Aramon. Ngunyan pong aga, kaibanan taan sa tuyang partner. Digdi po sa Satong Aramon. By the way, ako po si Roy San Ramon, kaibanan ko sa kuyang partner ngunyan. Ako man po si Jason Yola. Asinaan magiging bisita tabi nga amigon Roy ngonya na aga. Iyan sa tuyang Executive Director Rene Gomba ang pamayo po kang Public Safety Office kan LG Onaga. And kita po na dadangog sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM, as in 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man po kita sa live sa AN News official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Ngunyan pong aldaw mga tugang, sa tuya pong tutukaron ang tulong bagay. Ini po ang may tulong topic po kitang pag-uuralayan ngunyan. Ini po ang manunungod sa under po ganiyo, under construction ngunyan, pigpupuna na pong paghaman kang Center for Safety and Resiliency, ha? At yan po ipapaliwanag kung kan sa tuyang bisita ngunyan kung ano yan. And siring man, ang mga preparasyon pong ginigibo kan sa tuyang Public Safety Office, lalong-lalo na po ngunyan na nayaw na kita sa panahonin kasiributan sa holiday season o panahoning kapaskuhan. Halawig po iniyo, puno ngunyan na Disyembre hanggang Enero kita, ano. And siring man po ang sarupas sa tong pag-uuralayan ngunyan, ining manunungod sa actually pigbilog na City Anti-Drugs Task Force, ano. Aramon ta kung ano ang kung tano ta nagbilog kay ni, ano ang mga gigribuhon digdi kan sa tuyang mga awtoridad, lalong-lalo na sa Public Safety Office, ano. Ipapaliwanag sa tuyang bisita ngunyan, asin ang pangapat, mataw kita ning mahagad kita ning kadikit na detalye manunungod digdi sa inaapod na Local Public Transport Route Plan o LPTRP, kung ano iniyo, ano. Kundi ako napapasala mga tugang, ini manunungod duman sa mga pampublikong sasakyan na may tinugutan na ruta gar mga araw kayan. And at yan baka
partner mai-highlight paliwanag sa tuya kan sa tuyang mga bisita. Na halipot na pagkakataon na sa tuyang bisita na makapagpaabot kan sayang pataratara sa tuyang mga paratabay-tabi. Sir Rene, good morning. Maray na aga, welcome digdi sa programang sa tong Aramon. Maray na aga tabi. Sir Roy, Sir Jason, sa mga paraantabay nindo, good morning po sa Gabos. Merry Christmas na. And kasabay kayan, congratulations man po duman sa mga nakapasar na bagong abogado, as in mga bagong nurses. Aram taman po baga naging katuwang man kami duman sa bar examination na pinaggibo sa to digdi. Pagkatapos na kampanya Francia Fiesta. Very successful sa indong pag kondusir kay niyong kuya na niyo sa pag papadalagang kay niyong bar exam na niyo. Iyo tabi. Congratulations giraray sa mga bagotang abogado. Okay. Okay, dagos-dagos na tabi kaibigan nga Roy. Primero ang kahapotan sa tuyang bisita. Sa tao po kan mga napapabaretang paghaman kan kaning Center for Safety and Resiliency. Tawan ta po ning kumpletong retrato ang publiko. Kung ano man nagad na ini yung para sa inang pasilidad na ini, paano makakatabang sa pag-maintain kampasi orden, asin ang pagresolver ng marikas kan krimen na pwedeng mangyari sa loob ng syudad. Iyo po. Sa laog kang sa tuyang syudad, may nagkakapirang mga governance issues na manunungod sa peace and order, public safety. And iba-ibang opisina po ang nakato kadigdiyo. Halimbawa, pag abot sa krimen, kapulisan, peace and order. Pag abot sa disaster, DRRM office. Pag abot man sa traffic management and general safety concerns, public safety office. So ini pong mga opisinang ini garo na isipan kang sa tuyang alkalde ni Mayor Son na mas maray kung igwaning sarong lugar na yaon sindaduman as in strategic na mabilis ang coordination and mobilization. Nagkataon man na igwa kita sa syudad kang Naga ning itong sa tuyang Naga City Resilience Council. Sa interong Pilipinas po, Naga sana ang igwa kaiyan. As in, saro kita sa 8 pilot sites na napili all over the country para magpuon kay yung resilience initiatives. So sa konteksto po na yan, pero dumanahaman so ideya na maray pa maglaag kita ning sarong sentro na kung sain gabos na safety concerns and resilience concerns, yarao na. So digdi po nagpuon so ideya na ang Center for Safety and Resiliency iyo ang magiging hub digdi sa laog kang syudad pag-abot sa urulay ning peace and order and public safety. Pagkatapos kang agreement na ito, kinaulay din sa Philippine National Police, sa Bureau of Fire Protection, kung gusto nindang makisabay doon sa sarong lugar na sarong compound na ang bibilugon. And very happy kami na nagtugot man tulos sa tuyang mga pag-iriba sa PNP, sa pag-iriba sa Bureau of Fire. So bako sana po ining building kang center ang ilalaag duman kundi sa sarong compound yaon na sa Bureau of Fire Protection, so sa tuyang Philippine National Police Headquarters, as in so sa tuyang Center for Safety and Resilience. Now, digdi din ilalaag itong ordinansa ni Konsehal Lito del Rosario na nag-establisher kang command center kang syudad. Ini pong command center na ini bako ng bago sa tuya ini, permita ining ginigibo kada may okasyon, fiesta. Dati ang apod ta kay ni itong Joint Operation Center, itong Interagency Task Group. Basta sa mga darakulang okasyon. Iyo po, nahaloy ng tradisyon sa laog kang syudad. Now, this will be housed in a particular location. So, physical na yaon na pirmi all year round. Digdi po sa maluwas na command center, digdi na sa coordination kang iba-ibang mga ahensya na kaulay kang syudad, digdi na din so security operations, so sa tuyang mga surveillance facilities, and isasabay ta na din digdi sa tong mga traffic management facilities and emergency response facilities. So sa sarong tataramon, may saro na kitang fasilidad po na sentralisado, koordinado ang pagresponde kang mga nanunungdan digdi sa laog kang sa tuyang syudad tabi. So that is what the center will be offering to Naga City, a more efficient and a more technologically driven response center for the city. Okay. Di bot sabihin po igong physical technology aspect ang sa tuyang Cesar, ano po?
Updates po sa pag-acquire ta o pag-install kaning mga additional CCTVs. Iyo po. Duwang level iniyo. So situational awareness platform saka so sa tuyang mga response applications. Duman sa situational awareness platform, malaog duman so mga paggamit kang artificial intelligence na feature kang sa tuyang mga surveillance facilities, pati ang traffic management facility. Digdi po sasaruuna so sa imong CCTV control saka so sa imong traffic lights control. Kaya maintindihan po nindo na dahil minamo na pigra-recommend na hiroon ining existing traffic light facilities para po sararoan na lang. Kasabay na kaning pag-establish ta kang command center, so paghiro ta kang traffic signalization ta. So with that, incorporating artificial intelligence, maabot sa punto na dahil nakaipuan may nagbabantay na tao on site. Dahil pag nahihiling kang monitoring ta sa command center na pile up ang sarong direksyon, automatic mag-green na sa traffic light duman sa direksyon na ito. So with that utilization of technology, mas mapaparahay man so management. So gusto sabihin digdi sa Ciudad de Naga existing ini yung mga pasilidad ta. Pero garo ang gusto mong sabihin kay niyo dadagdagan ta pa nin mas high-tech na kadagdagan mga facilities na high-tech. Iyo po, ang kadaklan kayan, enhancement, ang term ko na nga ni, i-enhance ta with state-of-the-art technology. Halimbawa, ining GIS na pinagsasabi ta, dati na ini sa Naga, panahon pa ni Mayor Jess Robredo kadto, pagpuroon sa garo sa mga taga Cebu, so kasabay ta kadto pag urulay kaning GIS na ni. Pero naka-confine iyan sa nagkakapirang opisina na iriba-iba. So at this point, ang mangyayari diyan sa ini-establish hartang center, centralized, coordinated gabos. Na pag hiniling mo ang mapa kang syudad, sarong mapa sana ang ginagamit. Bakong sa opisinang ini iba, duman sa opisinang ito iba. And that will definitely increase the productivity, the efficiency of the city government of Naga. Okay. Pero Director, ini yung ulayan tangon yan, mapadapit ni duman sa mga gadgets, mga technology component, the technology component. Pero pag-abot duman sa mga personnel, na dapat strengthened man. Po, sangon niya nagpupuuna kita kang training kang sa tuyang mga technical personnel. Aramtang dayman sinda magiging sufficiente. Eventually mangangaipo kita ng external support. Pero sa puntong ini so kayang itukdo, so kayang i-training, ginigibo na po. Halimbawa, so mga nagme-maintain kang CCTV tangon yan, mga local personnel ta na. Ang data pa natin training so sa traffic lights, dependent pa kita igdi sa external personnel. And eventually paglaog kaning GIS technology ta na pinupo na pig-launch na po kang sarong aldaw, so mga trained personnel manggiraray. So tapos naman so sa indang training, and inipong sa GIS technology, iba-ibang opisina ang paghahalian ka mga personahe. So igwa sa assessor, sa treasurer's office, sa city engineer's office, igwa sinda mga GIS technical personnel na madi-detail sa LGU team. Sir, balikan ko lang itong sa pag-abot sa technology, partner. Gurano siya ka-accurate para lang duman sa mga, para matawan talang ning ladawan sa tuyo mga nag-aantabay ngunyan. Gurano siya ka-accurate once na ini mai-establish na ini yung mga facilities na mga high-tech facilities na just like CCTV camera when it comes to security. Paano ta maasiguran na talagang mamomonitor ta ang gabos, magiging safe ang sa tuyang mga kababayan digdi sa Laugan Ciudad de Naga? Kang sarong aldaw po nagpresentar sa mo so regional head kang sarong kumpanya on artificial intelligence. Nakabase siya sa Singaporean national. Pero pinahiling niya so kapasidad kang teknolohiya na maghiling, mag-obserbar. Minsan day na kakayanon kang ordinaryong tao pero kaya kang teknolohiya. Halimbawa, kung 1,000 tao yan na nagraralakaw sa tinampo, maipapahanap kang saro. Kayang-kaya kang artificial intelligence na ma-determinar tulos. So manual na paghanap, hard life, so tao. So mga arog kaya na advantages. At the same time, data man po hali ang giraray, so manual interventions. So ikaw man giraray? Sinda ang responder. Ang mababawasan talang po ning trabaho, itong physical na pagmonitor, imbis na maparahanap ka ning insidente, automatic ma-alarm na igwang insidente sa lugar na ini, dispatch ka na ning responder. Kung kay puan police, kay puan ambulansya, kay puan ning dahil na mahalat na may mag-apod pa or
apudan pa ang atensyon kang sa tong mga nasa command center. And digdi madali ang pagresponde dahil sararo na kamo. Iyo tabi. So, yan Kung ang- sa police, sa medical, hanggang sa Bureau of Fire, and then traffic personnel. Kataid na lang. Pero Sarong compound na yan. Sasabihan na lang na may emergency naman bako itong maapod ka pa sa radyo. Ang Sa mangyayari telepono. nga ni garo kayan dahil sarong compound na lang, Oo. sarong bagting na lang ang gamit. Oo. So, Na- kumbaga, garo itong mga opisinang ini, Bureau of Fire, PNP, and others, garo sararo na aros nga magiging sistema kay sararo na kamo duman sa opisinang. Iyo po. Kung itutugtog. familiar po kamo kadtong pagpipenya Francia Fiesta bagang Oo. may Joint Operation Center Oo. kita, Interagency Task Group. Saro na yan na lugar po dyan na Oo. permanente ng yaon. Bako nang during the Peña Francia Fiesta Kung lang. sa insayan pa nagigibo ning Iyo meeting. tabi. Sige, Barabalyo. Barabalyo. Oo. Ini po, Director, pigsasabing kaipuhan, may right sizing ang mga empleyado, na may kapasidad na di mo yung trabaho talaga ninda. Iyo po. Ining right sizing plan na i-submit mi na ini yung mga 2 to 3 years ago. Piraso ideal na kaipuhan kang Public Safety Office para magibo. So inaasahan sa iya. Harayo kami sa ideal, harayo duman sa minimum requirements. Pero kung mamamaximize ta ining technology, mababa so personnel complement ta na kinakaipuhan. Dahil imbis na tao so hahanapon mo, so responders ang papakusugon mo, iti-training mong maray. Dahil so pagbantay, pag mato-mato, ipinasa mo na sa teknolohiya. So Okay. that's one opportunity. The maintenance would be less costly. Kumbaga garo ining right size ining magiging parte kay ning programang ini garo kumbaga garo makakatipid kaning tao garo arog kayan. Iyo po, iyo po. Pero mailalaag mo na siya itong sa dapat na kumbaga anong unit mo, anong Iyo, tabi. departamento mo. Iyo tabi. Subo siya duman. Halimbawa ngunyan, dahil po 5 division kami. Oo. Pigbabaralasa ang mga tao sa 5 division na iyan, and then pag nangay po na maray ang sarong division, ma-assister so balyong division dahil permi pong may kakulangan ning personnel. So if we can augment this with technology, dako lang bagay. Oo. Last na lang sa kuya, Sir Rene. Pag-abot sa traffic, pag-abot sa mga siyempre kadakol kita mga sa tinampo medyo mga pasaway sa tinampo. Ini ba pag na-install ta na ining mga kagamitan tang ini, ano ang mangyari kay ni? Digdi ba pwede tang ma-implementar digdi itong inaapod na sa national na contactless na pag-responde sa mga nagba-violate sa traffic. Anong magiging sistema ta kay ni? Iyo na po yan ang nagiging direksyon kang pigdangog mi sa presentation on artificial intelligence. Pagpuon sa pagdeterminar kang violation hanggang sa pag-identify kang violator, kaya nang gibuhon. Na mayong physical kitang enforcer na yaon sa lugar. So kumbaga makuha lang sa plate number, napipicturean pa sulalawgon kang driver, na-identify na and ipiprepare na so citation. So, na dahil na kinakaipuhan na i-apprehender ka pa or may kaulay ka dyan na enforcer. Ito madiskusyonan pa kamo. Iyo po. In Tapos, fact, kaipuhan mo pa ning body count. iyo. Pero ginigibo mo niyan iniyo, Sir Roy, sa Metro Manila. Nagpupuuna itong mga area ninda na ang enforcer, technology. May hiling na enforcer pero may nakalaag na may CCTV sa areang iyan. So day ka na apprehender pero may maabot sa imong citation for this violation. Kabali na dyan, so retrato kang violation mo. Anong oras, ano so detalye sa ina lugar, and day ka man maka-deny ta documented sa video. Ito mong violator na titrace kung saan harong. Iyo, so registration po kang auto, saka so lalawgon kung facial recognition. So again, artificial intelligence features. So kumbaga garo ma-type na lang kamo sa sa computer, hanapon na lang si automatic na nga ni Sir Roy. Naluwas na yan. Automatic na nga ning maluwas Ka na uni so may violation na nagibo ini, then maluwas na so number, registration, owner, kung anong mga detalye. So madali na. Iyo tabi. Dako lang bagay. Siring man duman sa GIS technology. Ang naging bisita ta sa mga taga Quezon City kang nakaaging aldaw kang pig launch ini yung GIS project ta. Ang iniistorya ninda
dahil sa GIS naglangkaw ning 20 to 30% ang sa indang tax collection. Tas sa mga lote kang daga sa laog kang syudad, identified na. nakaplat na gabus, as in detalyado na ang informasyon. Nagbayad ining real estate tax, dahil pa ininabayad. So, kabali mga, yan, mga araw gaya na. Oo. Kabali po yan. Pati kung Kabali how yan. much niya ako na dyan. Iyo tabi. So, gabus na opisinang involved, kabali digdi sa GIS project. So, Treasurer's Office, Assessor, City Engineer's Office. In fact, pati iso pag pinpoint ta sa inso mga magagabao ng building, sa inso Oo. mga delikado ng building, nakamarar ka na iyan sa Yan, mapa. yan dyan, So, for DRRM purposes, kaskas ang monitoring as in pag-execute ta. So bako lang ini sa public safety Bako po. office na kumbaga garo ining mga ikipahitang ining kwenon yan. In fact, nagsusurubahan kami garo si Konsyal General Omar ito kang Sarual daw. Pag sinabi ta ngayon na command center, dapat may command. Ano? So bako lang na itong nakabantay ka, naghihiling, kundi kay puan may mahiro, may may mahaman tulos. So yan so konsepto po. Okay. Mabilta kayo may mga tugang pagkatapos na kang sa tuyang pagirundom. Ang topic na tatawantang sa dalan sa tuyang pagbalik ipo ang mga preparasyon na ginigibo kang public safety office mapadapit sa nagdadagadang partner na Christmas season. Oo, lalong-lalo na ngunyan partner ta minsan ngunyan dahil mo ma-spelling ang panahon. Digi ang uran tapos baka nga ni sana dahil man may maglaog na bagyo. Sabi ba ni Mr. Mike Padua baka magkatawang kang December pero garo dahil man. Oo. Problema ta na naman ini pag-arog gayan. Yaon na naman ini sa public safety office nakakarga ini pong mga bagay na. At yan, tutukaroon tayo sa tuyang pagbelta. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog, kagaglalang, isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, uswag pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, di pag-uurgulyo sa kinaman sa gabos na panahon. Ikaw mamuna. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon, ngunyan ika alistaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman maguman, ikukuraw ko sa kagamsan, kitang mga nagelyo, maurag na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswag pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana,
Ansa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ansa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Bueno, balik po kita sa satuyang programang Satong Aramon. Bago pa lang kita duman partner sa mga kasiributan tango niya na holiday season, ngunya na Kapaskuhan. Gusto ko lang balikan itong nung duman sa Center for Safety and Resilience. May mga may mga nabanggit kaya ang satuyang head kang PSO na ini yung sir, bako lang siyang basta building garo mahiwason dakulaw nining building, may mga gamit sa laog, nabanggit niya na kasubago. Ang nalingawan tang ihapot na gusto kong maaraman kan sa tuyang mga kababayan, ano ang mga gamit niya sa laog kang building na iniyo, At siyempre itong nabanggit niya itong sa luwas. Sa laog paano siya ma-operate tabi Serene? Iya po. Garo nagkakatulo ining eskalon, tulong floors. Tulong eskalon. Na then may roof deck. Sa pinaka roof deck po kaini may helipad, helipad para sa choppers. Ang rason kaini dahil kada po may okasyon kita or kada may dakulang event igdi sa Naga. Kadalasan may mga naka-helicopter na maarabot. Namong problema kami pirmi mapaaram sa sarong pribadong establishmento o makikiulay duman sa dakulang lote na makalanding duman. And namong problema kita minsan dahil dai man yan nakaasigurar para sa seguridad. Especially sa CAAP regulations. Correct. So ini yung feature na ini para po dyan sa mga arog na sitwasyon, including also the airlifting requirements kung sakali kang sa itong mga ospital. So mga medical transport. So may capacity siya na mag-accommodate ng mga arog kaya na kalakawan. Dahil haran nilang sa ospital ang safe. Ayo po, kataid lang siya kang Naga City General Hospital, and at the same time sa mga hali man sa luwas na pasiring digdi sa Satuya through by air. Itong sa laog, itong nagkapira naman sa sa mga opisina. Ito pong laog kani igwaning porsyon para sa DRRM office. So syempre ang igwaning Emergency Operations Center, yaon dyan so monitoring center. Ang lugar po ninda igwana ning bunkers. Itong garo accommodations para sa satuyang mga personnel ta day na bagay nag-uuruli. Day na nag-uuruli kung may bagyo yaraon na yan dyan. So may turugan, may lutuan, may kusina, may kakanan. Kompleto. Iyo po. Ang gustong sabihin, dawa day ka mag-uli ning pirang aldaw, dyan ka lang. Basta dire-diretso sa serbisyo kang center in terms of personnel requirement. At the same time, ining Emergency Operations Center saka si Command Center po, dyan man itong mahihiling mo gabos na impormasyon na kaipuhan mo. Halimbawa, kaipuhan ni Mayor para magdesisyon. Igwa kitang mga weather monitoring stations, rain gauge monitoring, flood level monitoring stations. Yaon po dyan gabos. And including the traffic, security, and surveillance stations. So from security to disaster operation to medical operations, yaon po ang facility ta sa laog kang center na iniyo. So kung anong yaon sa luwas, iyo ang katampad kay itong nasa laog. Iyo tabi. In fact, may LED wall garo to sa may luwas na naka-display sa mga updates. So kung may nag-aagi na nahiling mong naka-display duman na may bagyo, mahiling mo sa detalye externally, physically. So kompleto yan duman sa laog. Iyo po, pati po sa tuyang mga emergency alarm system, mga early warning systems, yaon na din dyan. Ilalag. Okay. Bueno, digdi na kami sa panduwang sa mga kahapotan sa tabi sa imo Serene, dahil ngunyang kaya kadakol siyempre kitang center kang negosyo, kang business, and pagpapanahon ng Pasko digdi ang daralagan ka mga tao maging sa luwas kang Syudad ni Naga digdi nagpapasiring.
kadakol na naman yung mga sasakyan. Sigurado ininyo baka pagpuon kang pitsa 16 simbang gabi hanggang sa mga masunod na mga aldaw, kadakol na naman yung mga behikulo. Anong mga preparasyon sir ang sa tuyang ginigibongon yan? Iyo po. Dahil kita ang most competitive city sa Pilipinas, inaasahan ta na aktibidades pang ekonomiya labo-labo sa syudad. And maski ba kung Pasko, talagang sige-sige ang aktibidades igdiyo sa satong syudad. Yan tinitimplami po pag-aabot sa mga enforcement operations. Makatabang kita sa negosyo, at the same time, mamantener ta katuninungan sa laog kang syudad. Ngunya na Pasko ang inaasahan ta, ang madirigdi sa tuya, inot mga maurugma. So, may mga Christmas party, ang ngunyang pasana naara alas 12 udto may ongoing pong mga Christmas party sa iba-ibang mga hotel, sa iba-ibang mga establishmento. So kasabay kayan, kaurugmahan, masaraod, madirigdi. Nag-release na ning mga bonus, ma-shopping yan sa Naga. Correct. Ano po? So padirigdi gabos sa tuya. Dahil nagdadagsa sa tao, gabos yan may mga sakayan halos na dara-dara, may mga kakambal yan na atubangon tang inconvenience sa puntong iniyo. Puon sa traffic, mabagal ang sa imong pagdalagan, tadakulon ka mong nagagamit kang tinampo. Ikaduwa sa seguridad, minsan may mga magkakabururat dyan na mapasaway, tanasobrahan party. Baka madisgrasya. Kabali din sa mga medical emergencies. Minsan may nasobrahan lechon, kay puhan respondihan na dismayo. Ini pong mga issues na ini dapat preparado sa tuyang operation center. And naka-activate na po ngunyan ang sa tuyang COMSEN, ang sa tuyang emergency operation center, puun pa kang December 1. So pagpuon sa traffic management hanggang sa emergency response hanggang sa peace and order and security, gabos na po naka-alerto igdi sa laog kang syudad. So sa peace and order situation, ang sa tuyang kapulisan iyo ang naka-deploy ngunyan as the frontliner. Sa medical emergencies po ready DRRM group, rescue group, ready din sa mga medical teams ta. And sa traffic management, nag-adjust naman yung deployment sa tong mga personahe puon sa traffic management personnel kang PSO pati sa mga barangay. Saka itong mga force multipliers pinag-activate na po giraray. Nagkakapirayan na organisasyon, pero dayan mababa sa siyam na organisasyon na matarabang sa tuya ngunya na Disyembre. And then kaibanan taman digdi TEU, LTO, HPG na yaraon man po sinda gabos. So nakakaugma na dakol katuwang and minagian man maski pa paano sa tuyang mga concerns. But definitely let us warn the public, let us inform the public na dakol ang tao ngunya na bulan. Extraordinary ang kadaklan kang tao ngunya na bulan. Lalo pa buwelo naman gabos. And matatraffic ka. Iyo tabi. So magbalo ning dikit na pasensya. Maray kung solo sa nakita sa tinampo. Pag volume na po ang mga behikulo, dawa anong enforcer ang ilaag mo diyan, may limitasyon. So importante digdi binigayan. Iyo po, kung mapupwede. And then mga kuyang tagaro, mga agihan na dati nagsararado, hopefully dire-diretso na sa pagburukasan na nagamit mi kasubago ini yung sa may City Science High School. Maiwas na bukas and maray na agihan. So ma-maximize kang sa tong mga kaymanwa. Ang inahalata sa Sabado itong sa may Villa Virginia. Para day ka na mag-agi sa rotonda, kung light vehicle man lang ang dara mo, duman ka na mag-agi, lusot mong magsaysay. Or malusot kang Balatas, Pasan Felipe. Mas madali. Iyo po. Ang nawawalat na lang, sa tuyang Del Rosario Kararayan na tinampo. Ang sabi sa Muya, ang schedule December 15, mabukas manggirara ito. Dahil man kayahon 2 lane, at least 1 lane ang magagamit para po sa mga mapasiring sa Kararayan haling Del Rosario o haling Kararayan man maralaog Del Rosario dahil na mag-aging rotonda. Meantime, habang day pa ito bukas, gabos po yan maaragi sa rotonda Magsaysay area. Sir, maiba pala nako. Ano po ang sa tuyang oras kan truck ban? Ini pong sa Concepcion diversion area, rush hours 6 to 8 pagka aga, pagka hapon 5 to 7. Yan ang truck ban. Pero naglaag kita duman ning notisya baga sa mga entrance and exit kaning Almeida Highway, pakiulay.
Na so mga darakulang truck, mga darakulang bus, duman na mo na mag-agi bako na sa rotonda. Okay. Aram po nindo pag nag-agi sa rotonda ang sarong 10-wheeler, mga 5 minutos minimum ang kukonsumuhon. As in daramay so ibang mga bihikulo, so ibang mga lane. So para makaiwas diyan, mabawasan man kadikit, pig-encourage ta na Almeida Highway ang gamiton. Nagka-problema lang kaming kadikit dati sa Almeida Highway dahil duman sa may release baga kang tren. So siging apod sa kuya duman kang sa kuyang amigong si Neil Nagaite. Pag nalulubog na sa mga sasakyan dahil labot na itong sa may release baga hararom na. Pero ayos na. Inayos na po na engineer Canning kang city engineer's office. So medyo okay na giraray na agihan ang Almeida. Other than that, railway kaya naman ng ibang kaulangan duman. Ini sir mga truck from Manila, siring man duman maagi sa iyo tabi. Truck and buses na mayo man tuyo sa Concepcion, mayo man tuyo sa Kasentruhan, duman na lang. Kaya bako man pala sir talagang total na truck banta. Kung may tuyo man talaga. Ang ordinansa lang po na bawal, may oras. So duman sa mga oras na ito, pwede kang ma-cite for violation. Pero outside those hours, may window manggiraray. Okay. Sir, sa rupa, maisingit meaning manunungod digdi sa taon-taon tang piga-activate ini yung task force paputok. Ngunyan ano dati manggiraray kita? Mayo pa kaming nakuko ang instruction to that effect. Bakit kaya dahil yaon pa si sermon sa Metro Manila. Nag-receive baga ito ning award. Ning award. Sa Metro Manila. Hopefully pagbalik ni sermon maulay po kami tulos para digdi sa. Pero definitely may regulation man gira. May regulation kitang ipapa-utob. Ang aram ko nagkaigwanan ning regional conference on the regulation of firecrackers, mga fireworks. Sir, may strong collaboration kita sa NCPO when it comes sa pag-deploy ng mga personnel sa mga lalo na duman sa mga maging rural areas kang syudad. Ayo po, ang NCPO po is focused on the peace and order concerns. So mapugulan so mga parahabon, so maraot na elemento. And kami man naka-collaborate man sa SAINDA pag-abot sa traffic management ang PSO. And other than that, sindaman madalas igdi sa tuya dahil yaon digdi sa mga CCTV sa tuyang command center. So pag may mga insidente, bako sa nanganing pulis pati ang korte nasurat sa muya kung kaipuhan ng mga footages for documentation purposes. Okay. Pag-abot sa deployment, bangon yan, kada taon na experience ta, ano ang pinaka pigdadagdagan tang tao sa tuwing mga tao na lugar digdi sa naga. May mga oras ay. May mga oras. Napuon yan alas 5 hapon hanggang alas 7 banggi. So ruluwasan. Dahil ko aram ko ano ta nagsasarabay-sabay mga ruluwas. Minsan pagkakaagaman itong 6 AM to 8 AM. Yan mga oras yan. 6 AM dahil panggayo. Alas 7 hanggang alas 8. Minsan na spill over pa yan about 9. Because of this, nag-adjust na kami kang deployment kang sa mong mga personahe sa traffic. So may hiling nindo, may pig set up kaming mga traffic outpost na yaon dyan sa tauhan ta on specific periods. Pinalaganan ko ng mga tarpaulin para mahiling na, may naka-duty dyan. Pero dahil mayo pa po kitang fixed na nailalag na itong mga tent or kaya ining mga tarpaulin na ni will just be markers as traffic direction and control outpost. Garo nasa 10 ang outpost na pinagmamantin sa ngunyan. Pero pag holiday season, araw kayo niyo, December, lalong-lalo na pagharani na ang Pasko, ano ba yan? Parehas ba si mga lugar na si volume kan mga tao kaya ito mga sasakyan? Ano ang pinakadakol? Diversion, magsaysay? Nag-iiba-iba po. Sentro. Nag-iiba-iba? Oo. May panahon na yaon sa CBD1 ang tiripon. Minsan man yaraon sa magsaysay ang tiripon. So iba-iba pati ang mga tuyo. So iba pag sa Raudan, Barakalan, duman yan sa market, sa Tiyan. Pag sa mga party, kaurugmahan, yaraon yan sa magsaysay. Mga anong oras yan, sir? Mga pag iniyo pong mga marketing
aga, may Aga. iya nagtitiripon. Abot alas 8 ning aga. Oo. In fact, na medyo relax kami diyan sa may market pag amay, mapa managayo na ulangan, ano. So Okay. mga parasaon. So minsan napuon kita diyan alas 7 ning aga. Pero may banggi ba? May oras ba may banggi ba dyan? Na busy ang CBD1? Dahil man pong gayo. Dahil gayo. Unless may okasyon sa plaza or sa kayan. Ang dangog ko nga ni igwa kita mga banchetong gigibuhon Oo, man iyo. yan. So that will be a factor na matiripo ng mga tao, matiripo ng mga bihikulo. So igwa kita dyan ng pagtiripo ng pwede may traffic And- situation kita dyan. Siyempre pag banggi ini ng mga Iyo, magsaysay tabi. area. Pero dahil man nahaloy ba yan? Dahil man pagbabanggi maluwag na eh. Oo. Gustong sabihin, ang dakol na so nakapararada sa gilid kang tinampo. Tinampo. Pero passable man so tinampo. So may magkitang gayong problema pag abot sa Iyo, pagbanggi. tabi. In fact, sa nagiging problema talang pagbanggi itong karaskason. Na mga bihikulo. Motor or auto na nagkakadiresgrasya. Ang iba under the influence. So pagiramdam mo na lang sa mga maurugmatang kay manwa, mag-ingat sa napirmi. Ano? Dahil madara kang alak, dahil madara kang sobrang kaugmahan, pasiguro pirmi po. Baka kadako na naman mamurotor na nakainom mo niyan. Sana mag-iringat. Okay. Saro pa sa gusto tang mai-follow up partner, ining nabanggitan ko kasubago manunungod sa pagbilog takan City Anti-Drugs Task Force. Kasi garo may sugo ang satuyang alkalde si Mayor Nelson Ligacion na magbilog kay niyo. Ano sarang ano ta nagbilog kita kay ning City Anti-Drugs Task Force na niyo? In fact na may binugtak na nga ni kitang pideya digdi sa diri kang gusto sabihon nakapokus sa syudad Dinaga. Oo. Iyo po. Ang pigahalian kani itong mga nakaagitang insidente na may mga anggulo sa droga. So kung matatandaan nindo, so estudyante kanto na diyan sa may libuton. Correct. Oo. So mga arog kadtong sitwasyon asin so naglalangkaw na insidente ning pagkadakop ning mga droga igdi sa satuyang syudad. Ang hiling ko yan ang pinagali ang kadtong executive order na nagkikrear kang City Anti-Drugs Task Force. Ang pamayo po kani si General Omar Buenafe, si Konsehal Omar. Ang mga miyembro kabali na po so PIDEA, kabali so NBI, kabali so PNP, asin so pati so Mobile Force kang PNP. Yaraon. Then yaon din so Anti-Drugs Abuse Council. So ADAC si Sir Toti na importante. Alagad so instruction igdi ni Mayor. So nangaranan duman ng mga ahensya asin mga leader personalmente iyo ang matukaw. Okay. Bawal ang representative because of the confidentiality and sensitivity of the matter. So pag puun kang mag-urulay iniyo initialmente na pagkasunduan na malansar giraray kita kadtong mas agresibong enforcement operations igdi sa laog kang syudad. And parte po kayan mailuluwas na hotline kita sa laog kang syudad para sa isumbong ang pusher sa saindo mga komunidad. So kung kamo igwa dyan ning bistado na nagtataon ning droga sa saindo mga aki o sa mga hobines or sa mga kabarangay nindo, ipaabot sa task force dahil ang task force iyo ang ma-operate laban dyan sa mga pusher na iyan. Pero may asigurasyon sir na di man makakaluwas si ngaran kang tipster. Dai po. In fact, saro sa naman na magiging custodian kang hotline ta. Na 24 hours open po iyan. Ginibo na ini dati kadto kang pagpuon kang Naga City Dangerous Drugs Board. Kung matatandaan nindo mga 3 years ago, 4 years ago, pinunan ini. Ang naging challenge sa nakadto taso nagsusurumbong bako man Taganaga. May haling Cam Norte, may haling Albay. Kaya nasisibot kitang kapaliwanag. Nagalang po ang area of operation mi. Okay. Kaya so ibang mga hali sa ibang probinsya pinapasa ta sa counterparts doon sa ibang probinsya para lang ma-accommodate manggiraray. So hopefully the hotline will open the participation of the community. Ta importante pong aktibo digdi ang satuyang komunidad. Ta sinda primarily ang naapektuhan kang problemang iniyo tabi. So gusto sabihin dako lang pagkakaiba kay niyo duman sa mga agencies tangon niya na nagkakampanya laban sa illegal na droga. Iyo po, pinagsararo na kaya. Okay. Gusto sabihin sa Sarong Kumpas kay General Omar Buenafe ang operation kang task force na iniyo. Dahil interagency siya,
So mga organisasyon, ahensya, naka-coordinate sa task force. Okay. Oo. Pero nag-aararam sinda, kumbaga, arog nga. Iyo tabi, kada saro. aratubangan. Kung sa mga operasyon nindang kanya-kanya, sige lang. Oo. Pero at the minimum, sa laog kang syudad, may malinaw na targeting kita kang mga violators, kang mga target sa Okay. Kumbaga, pero may tuka-tuka siya para dahil mag-overlapping kaya nang precisely. Coordination dapat. Na mayong misencounter. Oo. Iyo. Lalo na sa trabaho. May nangyayari nga. May nangyayari ano. Haloy na po sa Naga, sa Manila. Tanda nindo kadtong sa parehong iba-ibang ahensya iyo ang nagdadarakupan. We are hoping that with the coordination mechanism sa satuyang syudad, pati sa pag-process kang mga intelligence information, mas efficient mas mapapabilis. Ang ilinawang ko lang, ang hotline na iniyo, pwede ba siyang ibalangibog? Iyo po, mapatabang kami sa Indo. Piga-ayos lang kang ITO, so detalye, so number, garo piga-apply kaya pala niyan sa mga providers. So at least duwang provider garo ang may hotline na iluluwas. Siyempre pag nag-loss ka mo kining hotline, dahil may iwasan itong mga prank calls. Ready ba ka mo sa mga arugay na Iyo po, warningan ta lang, may konsekwensya iyan. Okay. Baka imbes na pusher ang makulong, baka so pararinggaw ang nakulong. Madali pa yung matarista, may AI. Okay. Pag arog kayan, cybercrime na ang iyo. atubang sa inda. Okay. Bueno, so medyo marikason sa tuyang oras. Ang pinakahuli ming gustong i-follow up tabi sa imo, Sir Rene, ining manunugod ditong nabanggit ka subang pinakahuli ining LPTRP. Local Public Transport Route Plan. Kasi may mga ang pagkaaram ko, garo may mga binuksang kita ding rota sa request kang sa tuyong mga kababayan, baka pwede tang mai-anunsar sa paagi po kang PSO na itong may mga lugar kaya digdi partner na nangangaipon ng mga biyahe, ruta ng sasakyan dahil nasakitan sa tuyang mga nagpapasiring duman sa lugar na ito, lalong-lalo na may mga estudyante. Tabi, Sir Rene, pwedeng maanan mo kami kaning dikit? Iyo po, ining Local Public Transport Route Plan, bako lang ining sa Naga. Okay. National mandate ini. Required ang gabos na LGU na magpasar kang sa indang LPTRP. Okay. Alagad, so proseso po kaini, bakong madali. May ma-draft, and then ma-public consultation, and then may ma-review, and then may ma-approve. Garo kita ya umpasa na sa review process prior to approval. Ang aram ko po ya umpasa to ang bola ta ibinalik na kang nag-review and i-incorporate na dapat sa mga komentaryo ninda. Oras na maaprobaran ang dokumentong iyan, iyon ay na magiging biblia mi, iyon ay na magiging guide mi na kamong mga jeep na ining rotang ini iyo sana ni ang nasa LPTRP. Okay. Ini ang loading unloading area. Ini pati rota po, so loading unloading area yaon na dyan. Naka-define Iyo po. So poon sa jeep pati ining mga bagutang mga auto ngunyan. So sa mga rota sa laog kang syudad naka-specify na. Dako lang kagianan sa Samuya sa parte kang enforcement dahil may malinaw na basihan. Kaya lang, yung ani po yan, hinahalata sa final approval. Garo, after kaning mahaman sa mga revisions, ibabalik sa LTFRB. And then, once na okay na sa LTFRB, mabalik garo sa Sanggunian, may approval ang lokal na gobyerno. Pero naman po, nilimitaran itong mga dati ng mga rota? Gabos po, binarago na yan. Hindi may mga protesta na naman dyan. Iyo tabi. In fact, surunudan so public hearing ninda, so mga consultation, ining mga kooperatiba, ining mga transport group, may mga rotang mawawara, may mga rotang imi-merge, may mga bubuksan. Arugan sa nabi mi. Ayan. So again, madepende sa ma-approve na LTPRP. So kaya po dakulang bagay ini yung babantayan. Ta bako sa nang kami sa enforcement kundi pati sa transport sector apektado. Sa kasarupa loading and unloading di ba sa Naga dawa sa ang pig-iisip man po kaning papacilitate kang sa tuyang LPTRP process garo City Planning and Development Office ang lead unit ta digdi. So convenience siya kang mga pasahero. Dapat halos buong syudad may access sa public transport. So yan ang intention. Yan ang intention kaya ay at least magiging malinaw na digdi si mga lugar na
pwede tang lunadan, babaan. Iyo tabi. Yung Including pasahero. itong permitang diskusyon na ang Trimobile abot sa insa na. Iyo. Ayo. Gabos na po magiging malinaw. Okay. Oo. Di And pati dyan pala sa Pakul, may mga ipapagibong mga tinampo pa dyan. Iyo tabi. May Iyo kanya-kanyang tabi. ruta yan. Kabali na ito. Oo. Kabali na. and sa Almeida Highway, igwa naman mabukas diyan. Iyo, in fact pati ini yung pagramduman ko ining magsaysay diversion area, bawal po ang mga Trimobile. Oo. Pero kadakol ngun yan ning nagkakaobserbaran kung nag-aaragi na dyan, nagkukuro ang pasahero ng mga Iyo, Trimobile. So nagpuon man kita kang operation kang saro pang aldaw na pinag-apprehender ta po dahil nakadagdag pa minsan sa traffic tama. So may mga designated area na pwede sana ang satuyang mga Trimobile, sa mga padjak, pati sa mga e-bike, mapuuna din kitang mag-check na bawal sinda sa tahaw kang tinampo. Bicycle lane ang sa indang agihan dapat. Okay. Bueno, so hanggang yan po hanggang dyan na lang kita dahil medyo kadakol pa ko ta kaming gustong ihapot ki si Rene, kaya lang medyo tika po na kita sa oras. Siguro kompleto na si naipaabot ang naipaabot kan sa tuyang guest ngunya na pagkaaga. Manunungod po sa magpuon sa trapiko, Center for Safety and Resiliency. sa tuyang seguridad digdi sa naga, sa trapiko, sa droga, illegal drugs, sa droga, campaign. sa ruta ng mga sasakyan kumpleto. Sana naipaabot mi po sa Indo and naintindihan ta tanganing at least igwa kitang guide pag-abot sa mga bagay na dapat tang sunodon digdi po sa daog kang Syudad Dinaga. And siguro panghuring tataramon sa tuyang guest ngunyan, anong baka may gusto kang ipaabot sa tuyang mga parantabay ngunyan tabi, sir? Ayo po, pagirumdum na lang na day malingaw kang sa tuyang personal pang sa diring seguridad, bako man pong gabos na bagay mababantayan kang sa indong lokal na gobyerno, kang gobyerno. So importante magturuan kita, tarabangan kita pagsisiguro na pirmi kitang ligtas, pirming safe ang satuyang kapalibutan, ang satuyang syudad. Mabalo sa maray, si Rene Gumba, Executive Director kang Public Safety Office. Sa pangaran po kang sa muyang mga nakaibanan sa technical, sa pangaran man kan sa tuyang nakaibanan partner sa 105.5 Bicol Idol FM, sa 104.7 Bossing FM, as in 89.5 Radyo Natin Naga, and sining man po naantabayanan kita sa YouTube channel, Sepio Naga FB page, sa ANN News official FB page sa pangalan po ni Mr. Allen Riondanga. Kami po ang sa indong mga nakaibanan. Ako po si Jason Yola. Ako man po si Roy San Ramon. Mabalos po kasi na pagkantabay, maray na aga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan.